И пара, коте шай бушинела и бургена бушинела. Од вас одикена ли Аврил Дан? Назначинела дека тано реалност. Од вас одикена со сикавава? Назначинела дека тано ки джепа. Ме најшукарча наава. Јебам, утира сада ти, јебам. Више, ам што ово, за сто пака ти служао. Пака ба на елем, Германија. Аве на катете ни кесари тано, са живи на лапе. Керело ке, керја, дуј саќа бути, штар саќа кафа пије. Е, ака те, на е. Ака те, мора да кере бути, ем плюс даде не села мање више. Важно кере, абе, очале та не упреве. Абе, за родина на помало динари, си не шужо живото, соске. Соске, са си каваја Фейсбук, си каваја ТикТок, Инстаграм, самен, живинаја луксус, аке луксус, аке луксус, дике луксус. Знаете, ако ша е Германија, мате овенки амари кожа. Мисли на во реалитети, ака те, ака на. А, со мора ја верате джанен су да ни амари бути. Не морате джанен. Важно, одиш ушта саќа бути керая, по динари едва и калая, по крајо едва и на кая, борчија джинки гуша, важно, сијам ки Германија. А соди керама то мембе? Па мен сијам колко ни крива. Када джаја кере кој ди кела мара чадо ми. Ча не на соб? А мен нон стоп кереа лафи. А кава или окова, ама о реалитетите на кава бе чавал. Соске ва кераа? Па, ака те, и ситуацијата ни сави свита ни, само никад на презентири нај е правилна ситуација, амари, ке цијам јаверенѓа англојача. Увек дичи на мен, јаверенѓа англоја кјате ова, номбар вам. А мен кој сијам, ништо на сијам. Срава керено гаже. Хем гол, хем сокол. Ама керут не, сутено најбитно е ке, баш кади кен, ем шајте предпостави на манге, а ке, пример лава, натаро, подер, таро најпаше. Таро циркој ме одишо, саро лам манди кенам, а косумлен го рок рад. Па, чак што више шај, косумно да дикенам. А баш интересен лама, сар дикенам, а косум. Evra. Golf trojka.
800 evra. Dolara. Si mi pogače. No, dolara. Devi. Bu. Bu. Kraskiri. Allah emniyet. Жанен, и си е интересно бути со остранција са рене Жанена, дека е ке бучаја на што обстане неја. Прво те сметке не, што ти те плати, неле? Е ми дари хајба, например, ако само ех Жано керала бути од Олеске. Са ренеја мен Жана, дека мора толку ја вери, или трито, штарто бути, баш оте шај те обстане неја, или сова керала пе небен джоб. Аке аз авки бути медарак, туман ге буто дамна, небен джоб, ама кукало, сер кукало. Право тоа керавто мен ге искрено, кувава кој керак да дикава гараже, правде? Ама, те чорав буча, башо нешто ке бикинаја, те на, продава ман ге фант. Дикава подла гелбезак, што ета не шивдео фантија, мен после джа ира не, али... Джа не на цело ситуација, ту мен башо со керавала, пјакова кере, појма на елен башо се керавала. И... Право тоа керавто мен ге случи джапе, ман ге ек бути, со ме бисте джума дека кате са ринен да исилен кој кера камера. Ама, улоо до вада. Аке баш, баш како му кафто ми ге те дикен со случен джапе ман ге, накратко. Момент. Шури му бите фалша адреса. Абе, никој не мене крио. Колку риси ја мамен ги крива. Соски. По живото бе чавален. Упре најетен око лајсар ту месо мисли нена бе. А бе сатаро наки клела бе. Аке пример, пример тава кера авто неки. Кера е апо дешу дуј, дешу трин, дешу штар саат ја бути. Таро са валя джира чат. Соски суски о германцо мангела. Арбајт. Само арбајт. Авеа мудар до кере. Беше акото кер, значи неја су попрво, дали те ха, дали те сове, дали те пие, дали те кере. Наджа не ламану, штару умор наджа не ламану. Е, со кере, тараа ми ги у Ютуб, трак. Ерамко му кајале. Ерамко, чунале, ака те само када ми ги, джико чади бе, таро борчија, таро кава, таро кава, таро проблемија, бучаја. Хем, он мо гиля. Кола гиля шунален. Бакерава баш и Германия. Башо странство. Кола гиля шунален. Каске тева керавне муке. Дука нама да еме пике. Абе, мабунин, ма. Само тушай те ала нема. Tu si admika. Hej, Rolaja. Kozom si ja vam mučim. Znači, tari butike, butini. Džaja. Hem kina naja. Hej, Rolaja. Kaz Rolaja, kukuri amen Rolaja. Amen Rolaja, amen kukuri Rolaja, amen. Soske, manglam stranstvo. Ama, А вела ли зомацајт, летно време, ту спреминеа, ту погари, погари, черевала ни теджа. Бистерджан, рамко да, бистерджан, дукала маме пике да, бистерджан са. Джаја кере, зорка шунава двагиле. Па, ми кафа, абе и кафа со пијала кере, по Скопје,
и Македонија кој одмор кога джеа, а бе стилски дури он највоздале на обр. Опани со пијале, дуј на ја воздаја на обр. Пап од седе, дранг. Авторитети, идентитети, ем карактери, просперитети. Од лајте на ама ростили. После каде ира намен павал дан, пале. Каскете ва керавме муке, дука нама дај. Ео два саа джаре джала, тешу јек масек. Јек масек авторитети, интегритети, просперитети, ем квантитети. Само те си кава авто менге. Аке, авајата рибути. Уморна. Завршинжама ма рибути се завршинжам. Пале нико не е задоволно. Керал, сова керала пезовизор, не е незадоволно. Резе ја кере, нали те релаксицизирири нето. Ту резе ја кере, прво со кере, праве и пошта. Те дике, со исики пошта. Значи, ту, код и ве, и пошта кад правеа, три штар лилате оволту, ту си јан грас. Ама најдете на одол. Тука да праве и пошта. Аке. Дике ракана и пошта када права е. Када беа тари бути. Соске мануш. А старела ле неуроза. На велатуке пошта те дентулове. А велатуке пошта те паравенту зорале. Ајде. Убарашо. Сар пани, те пене на лянкото кер, те пене гелянки библиотека, ја купа лила, те беше им те читине соје си соне. А кај те на реалитети? Судалеске, ма се кудине. Тар сова кежу, ма правен баш овокенен дека руминен ту маруа галуко. Од понеделник на одери правен се тази. Па знам се те најте носа кере, чава да кажа, тунеге јек писмо кој јек масек те платенен пани или струја, ајде вак нака платинен. Лена о кабели, а катаро кори чивена, али спојна, али дике на песке. Телевизија ли, струја ли, пани ли, важно и ситуме, ака те на платинджан, прц. Ауф и дарзен. Јек баш од цирко, јек баш од тишо. Чавален, цирко, тишо. Ти кава нешто си ен манге бледо? Заруштилен таро сој бе. А те, а не отуме ге тумаро пхал за секој случај брза помоќ. Пожарна. Баш от теша е тавен упритумен дехари, пошто ко Скопје и ситумен е канглал палал. На джанелапе дали асај баске, дали рој баске. А джарда си умакате, те ви кинавто менге брза помош, нотруф. Ово е комшија скри чај, али кај то дат? Кај те но то дат ми чај? Е па налева ке за то дат кавалко пиво те пиел, манцар пиво. Оја, те даде скере ключи јакава. Джава ке леске джакерела то, о како мики, те пиен по јек пиво ми чај. Е комши јас скри, бе?
Iker, mi će dete da deske tekinolije gajba pivo. Ajde, oca stiče. Čao, jeve se te kere. Kusuri na valjani mi će. Mami ger. Na. Mami ger. Na. Skoro vlave, jaka nade, je viro? Oje, viro? A kanara kljante huljave? Hajdi da, vire najkar po tri. A kanara kljante huljave? Hajdala. Pa džan...